Абон махӕн нӕ фыдӕлты цардуаг се гъдӕуттӕм ӕндӕртӕ махӕн агуринаг сты музейты. Мӕ ацы историон музей кӕй сырӕзти, дарддӕр ноджы хъӕздыгдӕр кӕй кӕндзӕнис, уый бӕлвырд у, ӕмӕ уый нӕ адӕмӕн, нӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, кӕс-ма бирӕ сывӕллӕттӕ ӕрбацӕуы Мӕ уыдон фехъусын иу у. Уӕрдоны тыххӕй сын цасфӕнды дзур, фӕлӕ куы фена, уӕд ӕй ӕндӕргъуызон бамбардзӕни. Дӕлӕ таскы тыххӕй дзур, ирон фынгы тыххӕй дзур ӕмӕ дзур, фӕлӕ куы нӕ фена. Мӕ куы фена, уӕд та кӕй зӕгъын хъӕуы, бахъуыды кӕндзӕн, цӕргӕ-цӕрӕнбонтӕм никуы дзы, никуы дзы ферох уыдзӕнис. Адӕмы цардуагыл куы дзурӕм, уӕд рагӕй фӕстӕмӕ дӕр ма абоны бон дӕр иу егъаудӕр нысаниуӕг и хӕдзарӕн. Хӕдзар кӕмӕн уыди, уый нымад уыди, уыцы бинонтӕ нымад уыдысты. Иры цардуаг алыгъуызӕттӕ уыдис ӕмӕ хӕдзӕрттӕм хуызон нӕ уыдысты, тых фылдӕр кӕмӕ уыди, фӕллой фылдӕр кӕмӕ уыди, сӕ хӕдзӕрттӕ дӕр хуыздӕр уыдысты. Уыцы хӕдзӕртты хъуыддаг цӕмӕй хуыздӕр базона, нӕ ирон адӕймаг уый Къоста тынг бӕстон ӕмӕ рӕсугъдӕй фыссы ирон хӕдзӕртты цардуаг. Уый афтӕ зӕгъы, ӕз райстон ӕрмӕстдӕр Нары комы цардуаг, фӕлӕ хӕххон адӕмы цардуаг алы кӕмтты дӕр уыдис иугъуызон. Ирон хӕдзар кадджын уыди. Уыйбӕрц кадджын уыдис, ӕмӕ кӕрӕдзи хӕдзӕрттӕм сылгоймаджы номӕй ӕрбадзурӕн нӕ уыди, нӕлгоймаг гӕрзтӕмӕй. Лӕппу авдӕныккон куы уа, уӕддӕр хӕуи номӕй дӕр-иу ӕрбахъӕр кодтой. Еросы хӕдзарӕн йе сконд диссаг уыди. Къостайӕ тынг арӕхстнӕй фыссы, цалынмӕ цӕрӕн бынатмӕ бахауай, уӕдмӕ кӕм сӕгъдоныл бахаудзынӕ, кӕм стуртӕ басти, кӕм ӕндӕр, фӕлӕ стӕй хӕдзармӕ бахаудта. Рагон ирон хӕдзар механикон ӕгъдауӕй дих кодта дыууӕ хайыл: лӕгты рдыгӕй фарс ӕмӕ устыты ӕрдыгӕй фарс. Хӕдзарӕн йӕ бӕстастӕу уыди къона дуртӕй амад уыди мӕнӕй хуызӕн дуртӕй, ӕмӕ уыцы ран сыгъди арт. Уым сыгъдис лыстӕг суг дӕр, сас сугтӕ дӕр, ставд сугтӕ дӕр, фӕлӕ йӕм бирӕтӕ галӕй дӕр ластой суанг къонамӕ, цӕмӕй тагъд ма судза, сындӕггай судза. Еныр рудзгуытӕ кӕм уыди, аф кӕм уыди, кӕмдӕрты нӕ бар зыхъхъыртӕ уыди, нӕ бар рудзгуытӕ уыди, фыссынц афтӕ суин гӕххӕттӕ лӕндӕгътой, мӕ рухс фаг нӕ уыди. О, фӕлӕ фӕздӕг хъуамӕ кӕдӕй кӕддӕмӕ цӕуа. Ӕмӕ къонайы сӕрмӕ цар уыди хуынкъмӕ хуынди ердо. Ердо. Еры хауырдӕм баст уыди мӕн ацы рӕхыс. Мацы рӕхыс сӕм мӕнӕ агӕвӕрӕн ис, мӕнӕ агӕвӕлӕй. Кӕс-ма мӕн ӕртӕгъуызон сты. Ӕртӕгъуызон уый тыххӕй сты мӕ агтӕ уыдысты цы алыгъуызӕттӕ. Мӕнӕ уыцы ставд рӕхысыл стыр аг уыди. Уӕртӕ уыл къаннӕг аг уыдис. Ӕрвылбон Ерман ацы рӕхысыл саг и, уый бинонтӕ хӕринаг кӕнӕнт, уый стырыл банымайӕн нӕй. Фӕлӕ дзы уыдис стыр агтӕ. Еныр хъуыддаг уый мидӕг уыди, далӕ арт судзы. Мӕ ацы аг хъуамӕ ӕвӕрд ӕрцӕуа афтӕ, цӕмӕй ӕввахс йедмӕ лӕууа. Сугтӕм, зынджытӕм. Мӕн уый тыххӕй мӕ ном къӕпсыр уыди, мӕ уыцы къӕпсырыл хъуамӕ схӕцай ӕмӕ йӕ сывӕрой, кӕнӕ дӕлӕмӕ розой. Ом сыл нӕй. О. Мӕнӕ ма кӕс ма куыд у. Уалӕ хауионг, сывӕр къӕпсыр. Далӕ яундзӕн мӕнӕ хауи хаул конди. Ер мӕн ам къӕпсыри, ме фӕуӕлдӕр кӕ. Кӕнут та йӕ роз. Мӕ уыцы къӕпсыр рывӕрдзынӕ мӕн аз хуынчъытӕ искӕй. Дыууӕтыл дӕр нӕй хасед, фӕлӕ хӕудон хауиды хӕсты кӕннод даргъ у. Ам дӕр мӕнӕ хауседис, къонайы ныфтеттӕ, дӕлӕ уыцы арт. Ерӕ хадон уыдысты ӕрхуагтӕ, ӕрхуы кадджын уыди. Стӕй хӕххон адӕм бӕхтыл сӕ хастой ӕндӕрмӕ фӕндӕгтыл, цӕмӕй мацъал кӕнон мӕнӕ цӕнгӕтеттӕ дӕр дзы уыди агтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ хӕдон арӕх уыдысты, хӕдонӕй уыдис алыгъуызӕттӕ ӕмӕ бӕгӕны кӕм фыхтой, ӕй хуыдтой садджинаг, мӕнӕ хай хуызӕн у. Ме цӕмӕ хуыдтой садджинаг? Мӕнӕ уый цы хуыйны? Саг. Хъустӕ нӕ хуыдтой, фӕлӕ саг хуыдтой садджинаг. Мӕ хъилат стой, ӕмӕ афтӕмӕй тӕвдӕй-иу райстой уӕларынгӕй. Ирӕд раджы фӕзынди, дуртӕй пайда кодтой. Джедангари кӕй хонӕм, уый иронау хуыйны суанцъы. Суанцъы агӕвӕрӕн. Ацы къонамӕ ӕввахс кӕй хъӕуы, мӕнӕ сӕ мигӕнӕнтӕ хафта уыдысты алыгъуызон ӕвӕрд. Фӕлӕ мӕнӕ куыд райдыдтон, афтӕмӕй хӕдзармӕ куы бацӕуай, мӕ дӕ сӕр куы ахӕссай, базондзынӕ, мӕнӕ уый лӕгтырдыгӕй фарс у, мӕнӕ уый та усытырдыгӕй фарс. Лӕгтырдыгӕй фарсы. Мӕнӕ уый лӕгтырдыгӕй фарс. Йӕ нымӕт уым ауыгъди. Йӕ куырӕт уым ауыгъд, йӕ цухъхъа уым ауыгъд, йӕ хъама уым ауыгъд, йе хсаргард уым ауыгъди. Хъыримаг уым ауыгъди. Ӕгӕрыстӕмӕй, стӕм хӕдзар уыди сагы сӕр йӕ сыкъатимӕ къулыл конд кӕмӕн нӕ уыдис, уый дӕр лӕгтырдыгӕй. Уый дӕр лӕгтырдыгӕй. Лӕгтырдыгӕй уыди зӕронд лӕджы къӕлӕтджын. Уым ӕви нӕй, балци ам нӕй, бирӕ фӕцӕрӕд, Кӕд нал и, уӕддӕр уым бадыны бар никӕмӕн уыдис. Уый у хистӕры къӕлӕтджын. О, мемӕ хуынӕм Нарты кадджыты Уырызмӕг йӕ къӕлӕтджыныл куыд кадджын бад кодта. Йе махмӕ раджы фӕзиан ис иу Багатӕй Барис, ирон орнаментты автор, афтӕ чиныг рауагъта. Ирон орнаментты бӕрц никӕцы нациимӕ и. Балкъӕттӕ рысты, мӕ уыцы балкъӕттӕй лӕрдысты фигурӕтӕ, нывӕфтыд, къултӕ нывӕфтыд, авдӕн нывӕфтыд. Хъӕды мигӕнӕнтӕ нывӕфтыд. Уыдоныл дзурӕг уыдысты, кӕй зӕгъын ӕрмдӕснытӕ, ӕрмдӕсны, ор, мӕнӕ уыдон ӕрмттӕ, къухы мӕ къӕхтӕ мах дзырдта, не сты Туркӕй сӕ райстам. Фӕлӕ адон сты арм ӕмӕ фад. Расыг лӕгӕй куыд фӕдзурынц. Йӕ сӕр йӕ фад нал ӕмбӕрста, афтӕ ничи дзуры, йӕ сӕр йӕ къах нал ӕмбӕрста. О, хауи фад у. О. Ӕвзӕр конд куы вӕййы, уӕд ын куыд фӕзӕгъынц? Ерма дӕ фады бӕрцмӕ бакӕс. Йе ныр сылгоймӕгты фарс, дӕлӕ афтӕ куыд у, ам ӕрбамбаргӕнӕн нӕй, авдӕны сырдыгӕй цас иром и, арынгом ис, Къустӕм дӕр та иуылдӕр сты уыцырдыгӕй омот. Цыдӕр тӕрхджытӕ дӕр сын арызтой, ӕндӕр скъапгӕндтӕ дӕр арызтой. Уым фӕлӕ уыдон уыдысты устытырдыгӕй. Мӕ ма дзы ныр иу хъуыддаг уыди, устытырдыгӕй ма кӕм ӕррӕхст, уыдонӕн уыди. къаннӕг хатӕн, къобнат, дуар. Уый та хуынди къӕбиц. Сылгоймагӕн уым ӕвӕрд уыдысты дӕлӕ уыцы мигӕнӕн тамысты. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ цех тымбыл кодтой, цӕмӕй зымӕджы дӕргъын дӕр ӕмӕ цы мигӕнӕн ӕвӕрд уыди, уый горз уыди, дӕлӕ фӕзыны, фӕлӕ нӕхъӕнӕй йӕ хуыдтой хӕндыг. Цӕмӕй зымӕг цалцӕгти. Уырдӕм нӕлгоймагӕн ӕвналыны бар нӕ уыди, къӕбицмӕ нӕлгоймагӕн бацӕуыны бар нӕ уыди. Арахъхъ уым ӕвӕрд уыди, ссад уым ӕвӕрд уыди, фыдызгъӕл цӕхджын уыди, куыд уыди, уым ӕвӕрд сты. Уымӕ цыдӕриддӕр, уый мӕнӕй хорз бахъахъхъӕдтой. Нартӕн Сатана цал хӕрзиуӕджы сарӕзта, цыдӕй куы мардысты, уӕд-иу сӕ йӕ къӕбицы руаджы бафсӕста, фервӕзын-иу сӕ кодта. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы къӕбиц хаудта сылгоймӕгтӕм ма уыди сылгоймӕгты ӕрдыгӕй. Уыцы арынгӕн мӕн ам къӕхтӕ уыди сӕфтӕ къулимӕ ма куы нал пайда кодтой, уӕд-иу бафӕлдӕхтой устыты рдыгӕй. Мӕнӕ уыцы сыхырна куыд у, афтӕ-иу ам къулыл та уыди сасир, сасир ауыгъд. Мӕнӕ ацы хъӕдын мигӕнӕны хуызӕн къаннӕг уыди, уый та арынгхафӕн хуыдтой, арынгхафӕн. Цӕмӕй йӕ хыссӕ сын ӕндӕгъди, уыдон-иу схафтаиккой. Уый дӕр хъӕумӕ цыдис. Уый дӕр хъӕумӕ цыдис. Йе ргъӕдон хӕдзары хӕдзары хъуыддӕгтӕ.